Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. Ang video channel sekangno sana uchungo ang keboni choritrono hamya hana thangya. Ang sudu ani wansungmungno norugbai kisa thani kok sauji share khainani nayo. Norok nukhana jotono tabuk social media o tamo viral ongoi tong. Viral ongoi tongo tabuk khoroksa chwla bai khoroksa bwrwi tomungsaya tongwi manjakha auto bisingo a video no nugui ang belai ma uansuka. Lukuo nijini man sonman bainani tai bui bela chimung berjangnani amo kwpal hamyani dusbaya nijini tomungsayani dusbase mano hune ang ma uansuka. O sangsaro achai phaikhe gwnang wngthu ya gorib wngthu joto borokni no kaisa uansukmung ok thaisa no bial kwrwi khe chawi banchi thangmani tei thuyajak nijini man sonman twiwi banchi thangmani. Khoroksa khorokni borok tongo babiya uansukya karwi tongthokjathok tongmani bagwi nijini man sonmanni logi nijini poribarni man sonman no bo swbai sibio. O tomung chamung hamya tongnai rwngkhai poribar kwrwini da bongni poribaro bongni buma bofa kwrwini da hiksai kwrwini da bwsa bwtwi kwrwini da bongni o tomung chaya no nugui bongni family ni bwsa bwtwi hiksai buma bofa chong lachimung manui mwkhang songmui kongui ma tongbai khena. Ang paithago mono sana chungo chwng chini samung kaham bai chini ama babusungni mwkhang no proud khe tisai maya hwnkhe tomung chamung hamya tongwi buma bufani mwkhang no bo ta somsa rwdi ta lachi rwdi bongni man sonman no bo ta swbai di tamoni hinkhe borok onek kosto khlaiui a man sonman no ajikha. Chwng swrwngtai mono man sonman ajina thangkhai bwswk somoi koloknang kintu man sonman baina hwnkhe swrapsa nangya. Kaisa video hamya viral wngma baino chini joto man sonman bai thangwi mano. Hingkhe norok ani channel o chajak khe like subscribe khaidi bwtwi hai kaham tei video kok rok khwnanani bagwi.